Ахәыҷтәы қьаҭымпыл азы атурнир хацыркын лаҵарамза 28 рзы. Уи иалахәын 10 шықәсеи, 10 шықәса инаркны 13 рҟынӡа зхыҵуа аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи. Ахәыҷқәа гәыԥ-гәыԥла еиԥш аӡәаӡәалагьы еицлабуан. Иааизакны атурнир иалахәын 60-ҩык аҵаҩцәа. Ҩынтәуп имҩаԥаҳгоижьҭеи, ҵыԥхгьы имҩаԥаҳгон, сынтәагьы имҩаԥаҳгоит. Даара азҿлымҳара ду арҭеит, даараӡа ирацәаҩны ахәыҷқәа аднагалеит. Ақәҿиара дуқәагьы аадырԥшит. Ҵыԥх аҵкьыс сынтәа еиҳа еиӷьны ихәмарит, еиҳа еиӷьны рҽазыҟарҵеит. Ҳгәыӷуеит даараӡа арҭ реиԥш иҟало ахҭысқәа даараӡа имаҷымкәаны ара имҩаԥаҳгоит ҳәа. Хықәкыс иамоу убриоуп, апкьаҭ ус иҟоуп, уагьҽазыҟауҵароуп, умыхәмарыргьы ауӡом. Уаныхәмаруа, иудыруаз зегьы ааурԥшуеит. Убри аҟнытә, иахьа иалымҵыргьы, ирацәаҩны уаныхәмаруа, уаҵәы иалҵуеит аус здууа амоментқәа ҳәа убас. Аԥкьаҭмпыл азы атурнир хыркәшан лаҵарамза 31 рзы. Уаҟа аиааира згаз ахәыҷқәа алкаан аҳамҭақәа рырҭеит. Аҩбатәи аҭыԥ аанызкылаз дыруаӡәкуп Ника Красилова. Лара уажәшьҭа ԥшьышықәсоуп аԥкьаҭмпыл асра лҽазыҟалҵоижьҭеи. Была очень трудная борьба, но, несмотря на это, я заняла второе место. Ты расстроена? Чуть-чуть. Ну, есть к чему расти. Ас еиԥш атурнир уажәшьҭа ҩышықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи. Ҵыԥхтәи излаиԥшым атәы ҳҳәозар, сынтәа раԥхьаӡа акәны ааԥхьара иман Урыстәылатәи аӡбаҩ. Естественно, уровень развития тенниса в России пока повыше, чем в Абхазии, но я могу сказать, что здесь великолепная база, очень хорошие корты, и мы сейчас планируем сотрудничать, и Республика Абхазия, и Федерация тенниса России. Пытаемся сейчас включить турниры в календарь российского теннисного тура. Чувствуется потенциал у абхазских ребят. Вот очень много маленьких детей, которые уже играют на довольно-таки приличном уровне. То есть перспектива есть, правильно? Конечно, перспектива есть, но теннис такой вид спорта, что нужно больше соревноваться. И чем больше будет здесь турниров, тем лучше будет, выше будет развитие в теннисе. Ахәыҷқәа рыбжьара аԥкьаҭмпыл азы атурнир еиҿкаан Москва ақалақь адәныҟа аекономикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы адепартаменти Аҟәа иҟоу Москва аҩни рыцхыраарала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.